Si os o bara dwi'n hoed fwy gen Lawrence Foriog, helo gyfeillion sy'n rwyt ti Lawrence ydw i. Wel, dwi'n dod yma, a wel, siwr o fod ti'n cofio beth yw enw'r lle, achos rwan mae gen ni 900 o gwylwyr a gaf y lle yn enw Nant y Bwgan, ond dwi ddim yn lonydd dy mwy, achos dwi efo grwp o pobl. Siamai, oce? Ie, oce. Ie, wel, ble da ni gyd yn mynd o rwan, da ni'n mynd i Llanfihangel Ysgeifiog. Llanfihangel Ysgeifiog yw lle eglwys a hanesyddol, felly dwi'n dod yma efo Ratheesh, ac yn ywedig a grwp o pobl eraill. Iawn te. O, hedgehog! What's that? A hedgehog. Na chdi, ti'n gweld? Helo! I could see it. I have a fly in my eye. Helo, ti'n iawn? Oh, really? Helo, ti'n iawn? Oce, dim ots. Dyna ni ddim yn rhy bell o gwbl achos da ni'n dal i cerdded i moyn y coedwig. Wel, pan ro'n i'n yna yn lonydd yn ystod o nos oedd nhw'n rhaid sgyrru, ond yn y dydd mae'n lle romantig pan nath, wel, un rhywun wedi deud, ond dwi ddim yn cael caniatad i roi enw o gwbl achos os dwi yn fydd popeth wedi fynd o'i le. Rwan ta, da ni'n symud ymlaen agos iawn i Nant y Bwgan. Okay. Rwan ta, da ni'n agos iawn i'r Llanfihangel Ysgeifiog yn ystod y dydd. Dyma dafad, dyma grwp o tîm efo fi, na chdi. Okay. Croeso, caiwch ag gat, os gwelwch yn da, please shut the gate. Okay. Dwi'n mynd i agor y gat rwan. Ars. Na chdi. Okay, after you people. Ar ôl chdi. Yeah. Here we go. Okay, Lisa. Wow. Dyna ni, eglwys Llanfihangel Ysgeifiog wedi adeiladu yn ôl 15fed ganrif a dyma'r y beddau. Beddau sydd wedi malu. Dyna ni, dwi wedi bod i mewn yr eglwys. Dyma sut sydd wedi gadael ar eglwys hwnnw. Hwn ydy y to, rhaid ar y llechi, ar ran efo eglwys Llanfihangel Ysgeifiog. Ond credaf bod ar y ochr arall, dyma ble roedd Saint Mary neu Mary Sant o modiarw Sus Mario wedi soliedig yma. A wedyn rhywle ar y gwmpas yna, achos mae ganddyn nhw twll mewn hyn, dyma ble roedd ganddyn nhw... hwn ydy a gaf y gwasanaeth i credu o blaen Duw, oherwydd... dwi'n credu hefyd. A dyma ble roedd y pobl wedi isio lawr mewn hyn o blaen. Swn i'n meddwl bod maen nhw'n credu o blaen hwn ble mae gyda nhw bedd. Y bedd sy'n soliedig yn ôl 15fed ganrif. A wedyn mae gyda nhw tipyn o timber. Os dwi'n tu allan. Mae gyda nhw carving hefyd. Dwi'n sori iawn fyddwch yn cofio am y noson hwn ble mae gyda nhw carvings. Hwn y carving ydy ar rhan o 17fed ganrif oedd o'n ail adeiladu yn y 17fed ganrif. A ti'n gofio hyn? Wedi malu yndi desecration efo gyda lle yn Nant y Bwgan. Wel, mae pawb yn galw hyn Nant y Bwgan oherwydd yn y nos mae'n deud bod mae ysbrydion nhw wedi dechrau codi. O rwan dwi'n mynd yn mewn yn ôl at yr eglwys i mewn ail undeb efo grwp o ffrindiau dwi wedi gweld. Iawn. Dwi'n sori ond fyddwch yn cofio am hyn ar dernydd, ond mae'n deud o'n Saesneg the 6th day of January in the year of 1869, aged 87.
he has had the privilege of being a member of the Calvinistic Methodist Connection for upwards for 71 years, and he has faithfully discharged the office of diacon in the Church of the above said connection at Gaerwen for 40 years. He was an Israelite indeed, in whom was no guide. Ysgeifiog. Omodioro exavol the Ysgeifiog. Fel sy'n dordyn alym, yw'r mwyliag, bilonotog. Jesuso, Iesu Christ, hwn yn lle. Ce wedi cael ei dinistrio. Iesu mawr. Na chdi.